cad is anam dit. Grace is anam done. Cain ishu. Tá mé gá bliain déag díos. Cain da atá ar de súliú. Tá na sulia done. Cain da atá ar de cuid grúga. Tá ma cuid gruga done. Cain sais did tú. Is duna beover agus concha. Cé bhéh duine atá ar de hailach. Tá cúgar I maclán. Anam ní na drifórcha agus na driféiricha atá agat. Lizzie is anna member dur floor, agus Sam is anna member dur heart. Cain hí an duine is sinne agus an duine is óga is sa tarla. Misha an duna is sinna sa macharla, agus is a madur har an duna is orgas. Anam ní de his mahóri. Lisa agus column anam his mahori. An réitiún tú go gach duine siáilach. Réitiún go má le ma mommy agus ma daddy. Níl réitiún go má le ma dur fór. Slán!